taya o ona tausa ilisa tupe mo maliu. Fa ipoiponga a onga le whanau. Ta avale po o se whalefou. Isa! Chahu! Maua lo na kamba! Wa vili magay lewa maua! Kopi manguele kapungia! Koperi rope maua ngai! A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance mo so mana onga tau tupe bavi. Oi le! Ah! Saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo me a faise le wa madiu mat ko inga bo leilo po fe ama o se pupi te ma awa ke poli sa wan faila insure ase yo ka o wa ai pom fang faisa ulo pe me fe ya ulo na ke no fenga venga ngar fam ma sa ka ma la faila insure ke tongi se ku mai san mai ola ese kala o nga sa faila insure ko inga o ke ni sa nga ku o mga media ko ite po e vi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usu ai ol ofisa ma ave pepa madiu o lawin siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumana i manuia e mole puipuinga tau tupe o lo soifua e tua i aile whanau e tina po tamao le ainga mai mawhai o na tauna no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo iai ale mwhai lo sau ka koe ko wha makan Tina, o ke polo le mwhai le lo mo se wala. e le si lo la se kama so Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. Ya mana tu lewa funga ya be ole Upolu fai ma se ngano awa ta to ti to ni to nan ilumo ya tu le fa so fu ta to ba ole langi e tu la ile ava mai fa no ano ni ngawa sta vai fai mo fuga ta molio fio mai in sta na sa se ua le fio mai an pola na rosa molio o le ministar ta na tupe ai ale ta poina le fio mai an yota la ki la stelcio o le ministar ta na tina ta mai tai ai o le te fono ta komiti fa foi o lo tuli mata ia o nga va ai ta ko kits tanto por kalami tango tanto malo tanto langa ya tina yo Itumalo na yai tanto ofisi la faina ni tayao ma to fatalo fatu o folo fatu ya to fio ngai ali matmaita ifupule ya ai ole sau faina paia mane mama tawe o sui o folo fa vai lima wa fa'amaunia ma fa'amaliaina aiaina o taiala ia o le ana ma'ai o tātou Miliona Tala nei taiao ia awhawhio maia tala mai o au su maia ai pe ona tātou masani tātou whisala inga whae tunu ia e au ino tātou whamome ma tātou sau i le whinangalo a mese o le anga le lei o le atua wa tātou whisila whaiai manu ia ai le o mana tau sanga atu i le lau sunga le lifo mai lau sunga i le whailau tusi o le tātou whono whaavaya mai vai mauna tōnu se e ia tātou whisila whainga i le ni tai au i se te tala Upolu mana mātou whaakau te
Tele after I for my and finally to so that for the family to my own told my Salama feel the name of the Tata Young Lydia too, I feel my name Tato from Fabai, I was to feel that I Tato my home. All is a feel Tato, what told I in Yaso. Wa my own Tala Apia. Fatantaya Tato Upolu Kalami, Mole Sainia, Apia, or Feagaiga de Bar Tato Malo, Yamat Apia for Fepuari, in Fatantaya to Salamasina, Bitai. Lima Fayona Mato to Uila, Fatantano to Van Mufu, Wafiona name out to Fiona, Manatu Evene, Lau Tahua, to Inatuai, Sierra Noa. Ya ile se sui o la sase ya iso to matu pala ya yo se fa si afoi ya itu so fa mo itaua ya yo se fa mtala ku itu so se ole tu la ko ya ile fati mo tato ko kiti ebe yo na tato la mo se fa ya ni ta ya ya manoa taua e mara watu ile ofioa mpola ana rosa mulio o le minister tana me no tupe ya fai mo sui e fofonga ina pa ia o tata ma futana wa famu o toro ofioa tata minister tentoro wa mai about ala tata taya le malua tata si po pa taya le tua tata kanu no ya watu timapaino ya ale auna auto ni yaso mafamu ni yaso ai musu mai da fiyo man sta ya ale ta me de ya se yo ka se ma o fo ya wala fiyo mai fo yo pa io tu mano pa ya ni yaso ya atentole le tafaino le tawo for the kama itenta tola no malo ya to mai ko Salamasina tentole lava ya ole tato te baba ayo se fanya fo ya ai yai fo vital ya so se atina fo lava ya e yai vital ale tawo yo vital tato te awa o mai ai tato sa vali mo le ai luma ya tawo fo in pa mai te tato fanya malo ina ia mafai pea ona tu atu tu ai lu mala fanga ile me lo iai ia pule ngadi I fai pule ia ai ma se fo isunga fa pe mainga o te pulanga telefon ia wa tato to sao a wale fa wina le tamao ai na Samoa le taua le nei polo keti ia o taua fo le nei ati nai ile ni se fa mo ye tato fa na malo e fa mo atu le tamao portina le Itumalo e fa mo atu la komiti fifilia na fifilia le fai pule ia fa mo atu fo I pule ngali I fai pule ia e mai se le loa o tato Itumalo o lo ia I to mai ma le ngava ama tale ia a se loa fo fa o nga ai ia tale ni ma ngava a tato tama fa na o lo alala papa au Itumalo ia e momoli le nga mal fa aftai ia tato Itumalo le lima ia tono le amatanga fo ile tato tasi Miliona ia a tonu sa tele fo ia ni whaatatanuanga a watu au mai ale nauna ta inga tato whainga malo ia muli ta ia tato whainga whaamai mai tua fo tausa uma 5 Miliona tato le tuli taini ia peta iana ele avea fo le taini la amato tu whaatala loa ia tato whainga whaamai wai anu waso sau waso wa yai ko fai fa vai le sa I dinga le tu fa asetusi ia ola ngona le na
ia o momoʻoga lenā ia tatou galulue faatasi patino pito la aua le malo patino la pito la aua le pioga le faipule o lana komiti filifilia ia ae maisi e fole tatou itumalo i ona tulaga faalupe ia atoa ia le tino o vaatausili tatou walo e atinaʻi ia le tatou itumalo taʻitasi alofaigia e le atua le tatou faiga malaga nei tausaga ia vatu foi faamaliaga maʻua nei ia ma le fioga le minista tinā ma tamaitaʻi ae maise le ʻaufaigaluega galulue o loo galulue ma ololoia foʻi le ao ma le poi faatino le iloiloga ina ia mautinoa o agafua ua uma le faatatia ia mulimulitaʻi ai foʻi ia tatou itumālo folau ma le faatuatua e manu ia ai o tatou fai ma le faaloaga se tu faatasi o tou vaao tatou patikatia ia le sauaga matou ofie lana fioga i le tamaitaʻi minista na tagaluega malosi o tupi o faamālo ma lele o faamālo tonoa i lau fioga i tamaitaʻi minista faataoto o fala le tatou feagai ai le feagaiga o le aosia nei le vao o tatou fono faavae ma le tatou malo ia o sui tulaga ai aulua fioga ia manato le laua mai atu le vaega tāua o tatou polokalame ai o le vaega o le a tatou faagasolo i ai o vaega lea o talitali ai au tou fioga ia o le matou faamatalaga e faakopo malo le osaʻi malo le toa malo le loto tetele ia uai le faigofie le faatalitali mai valau atu i le paia i fono faavae le itumāloga gai fonauga numero 3 afifia mai luma nei ia e saini le tatou feagaiga o le Miliona Tala
Wall pasta. Cái câu ông mày hoa đấy là mấy chiếc.
Suyo tanto komiti from Feagaiga, Itumalo, Miliona,
Samoa Feagaiga e te fono e a masui o tātou mite o Feagaiga e Itumalo e Mamuto. Ia mana tō leo tātou tō ai mai si uio tātou Sainia i le mitai au. Mana tō leo i o mona Samoa ni whenga tai minista. Nga te whata o tō o whala tātou Sainia me so leo singa whenenga i le wāo tātou malo. Mo whono whaamai e lima o sia i le mitai au. Ai ua Samoa fu i ai aso i tō matu pārakala. Feanga iai mare whaangaso ina o tātou proketi tāua, mō lea tina e o tātou Itumalo. Fō ngā tutu mai e āti nake o tātou tangata. Ia le isa mātou whakatalanga e toi lalo leo o na Samoa na whionga mātou manatu tātou wholau ai e me o na Samoa na whionga. Kaulawan mātou whakatalanga te tala le whileri ma tua manfua i nei tai au. Langi mai ina o tō wāwhiwhio atu. Magole manuia o awhiunga nei, a wāta i te inga o tātou mālo. Se mālosi o tāhana o tinama te maitai, tu male me tāhana o tupi. Ia e vai malima wale tātou ina o pa ia mai mamalo o tātou whunu whawai. Ia manuia te lele nei tai au, whinangalo māli o te reo i lope mawas tātou. Salamasina, ai ale ai, ia, walo whanau, walo whanau, tātou whelo Apia. Ia, le olo moina ue nasa, o le tau whai mai tātou tāna renga wāsi Salamasina. Ia tātou sami whaatasi ai, loutou o na sai ma loutou lava pale mai, tali mai tātou 15%. Manuia whea mga luenga o toi o nei tai au, tātou whelo Apia whaafitai.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. Bo's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle.